Diolch o Lawrence Mariog. Hwnnw gofeisio Lawrence ydwy. Wel, ber ydwy a rhywun ydy dwy ar pentra Moelfre yn Ynys Mon. Wel, yn y Dorewain yn Ynys Mon. Wel, dwi'n dod yma I trwy a ffeindio lla hanesydol. Achos, yn hanes Cymru, yn o blwyddyn 1156, oedd yr Eingl-Normanaid I gyd ar y llongau. Wedi dod yma, wedi dod ar y trwet yma, a wedyn oedd a pobl y pentre yn Cymru I gyd wedi gwthio yn orbyn y Normanaid, a wedyn wedi cicio Normanaid allan, ac oedd hwnna'n buddugoliaeth arall gan y Cymry Gymraeg, a na gan yr oesoedd o'n ystod oes y tywysogion. Wel, oedd hwnna'n yn y gyfnod Owain Gwynedd. Ac a beth yw, oedd brenin Harri Ailfed, wedi penderfynnu I gongor o Cymru dros un ganrif gan brenin Edward. Ac oedd brenin Harri wedi methu wneud e, of course. Am beth dwi'n mynd o rwan ydy, dwi'n mynd law, dan y crysau, a wedyn dwi'n mynd I ffeindio lla hanesydd. Ond o'r ben heddiw, mae'n un dros y pentra y fodan. O, ffynon. Ac ar ia, mae'n un lle prydferd iawn. Mae'n un lle bod mae pawb yn dros gweld y môr. Oce. I dod I Moelfre. Felly, beth sy'n digwydd am Moelfre? Mae ganddyn nhw handi bad achub, gwylian siwot, wedyn bad achub, Ynys Moelfre. A, llong dorylliad a gyndlia. Dyma ba sydd yn digwydd ymlaen. Rwy'n ble dwi'n mynd o rwan, dwi'n mynd I cerdded sydd ymlaen, wrth ymyl yr af o'r dyr. Ac Bob yr adwyn, fi'n awwch diwedyn, sorosog.